Pappuliala kasi wenninna Seneng. Magano na Seneng essoe. Napi wenni. Bismillahirrahmanirrahim. Jaga jarak, social distancing. Gara-gara si COVID-19, jangan panik di saat yang genting, karena insya Allah akan ada pengantin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah, pappongeng malebbikeng, pangadereng malebbikeng, iya kialebbiri nennia kitanreriang alebbirenna. Taparajaiang addampeng ri sese alebbiretta, kupappolo addawa-dawa bicara, kupabbari ada pappakatuna ale, kialai pada garaga pangadereng, passalesse jemma to malebbi, pappakkesse, padduppa waju ponco mappasanre ri ade pabbaju bolong. Ko iya to Bone, idi to Wajo. Bahkan Bone, Soppeng, Wajo, riolo pada riolo, de metto nakenna sara-sara. Ini dibuktikan dengan sebuah prasasti yang ditandatangani oleh tiga pemimpin daerah pada zaman dahulu kala. Bone diwakili oleh Kajola Lindo, Soppeng La Manussa to Akkarangeng Arung Bila, dan Wajo La Tiringeng to Taba Wi Sebetteng Pola. Mebbui perjanjian, salah satu memorandum of understanding yang mereka sepakati, iyanaritu malilu sipakainge, rebba sipatokko, siappirapiseng ri parinyameng. Makkeda bicanna to Soppengnge, pada tana ko ade'na tuo, nallippo bunga pute, mumasalle lolang. Makkeda tosi bicaratta idi to pole ri Bone, na iya riasengnge ade, bicara malempu, gau patuju, pangko kettongeng, winru sitinaja, pabbatang masse deceng mallebbangngi. Na iya pabbatangnge, addakkarenna to madodongnge na malempu, tabbutturenna to mawatangnge na maceko, iyatona sappona uwanoa ri to maggau bawangnge. Lalu bagaimana dengan adagium orang Wajo? Di setiap pintu gerbang memasuki kota Sengkang, di sana ada terpampang. Sekarang saya mau tes ini bottingnge. Itu Wajo asli moga yarega natennia. Tabe, ada adagiumnya orang Wajo nih. Di setiap pintu gerbang memasuki kota Sengkang, di sana terpampang maradeka to Wajoe. Ade'na napopuang. Tetapi ada yang lengkapnya. Ini pernah kami seminarkan di seminar Langaligo Internasional. Ternyata ada referensi yang kami dapatkan dan kami bahas. Adagiumnya orang Wajo yang lengkap, maradeka to Wajoe. Najajiang alena maradeka, tanaimi ata. Na iya to makketaneng maradeka maneng, ade asi maturusenna napopuang. Demikian lengkapnya. Tabe, tadi setelah saya melihat kedua mempelai akan dipersangkutkan di atas anjung pelaminan. Denre engka mette di munriku makkeda sala-salangi tu dengan versi. Versi pertama secara adat istiadat. Al adabu kana sifatun nas qabla din. Iyasengnge ade ampe kedona tauwe sebelum tama i agama. Iya riolo mappake ade bottingnge pada-pada maka kita pertahankan. Massigara urane mattappi toi. Nah, sekarang lokka tanaiki Zainal, lecce tegi tappi tandi, kiri, kanan atau tengah? Ya. Kuitai makkeda kiri, tapi menurut penglihatan mata kepala saya lecce tengah. Iya ko tengah 20 tappimu, atas bawah. Jamaah yang berbahagia. Jadi ku situ daging ke bene tadi pelecce kiri tappi. Di, kemudian dipelecce kanan beneta, cocok di. Nasaba iga pissengngi sementara ki di situ daging beneta, engka melo sittagaki beneta, engka melo malangaki beneta, engka mo kesempatan na Zainal makkatenning pangulunna tappina. Nainappa nasukku sikku benena lamunri sambil ngerrung toni tappina, nappa nasorongang tappi lariolo iro melo mala benena secara adat istiadat. Tetapi lamada halal din wa yumdaku makana fi adab. Sisenna tamani agama lennyeni ade. Adat yang mana hilang? Yang bertentangan dengan syariat agama Islam. Jadi secara syar'i adinda Zainal, degaga masalah nih. Loki pelecce kanangi beneta terserah. Loki pelecce kiri beneta mattule loki. Sedangkan iya nih biasa pelecce yase bene muni na magaga. Apalagi loki lecce kanan, lecce kiri, tidak ada urusan, tidak perlu kita persoalkan. Nah, jamaah yang berbahagia, rencana saya memperpanjang ceramah, tapi liwat tengge botting. Wih, sebab tadi kere-kere nataro. Bayangkan saya diundang jam 9. Dia pernah tiaro usulnya pulang ke Bone menuju ke tempat ini. Karena saya itu tepat waktu. Apalagi ada acara saya di Soppeng sebentar ini pada duhur. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang saya persingkat saja. Tabe adinda sama adinda, lo kata ini, denre sebelum menreki sikaraweng beneta, iriwa tiga. Dipangku terlebih dahulu? Tidak. Jadi secara adat ada yang hilang, jamaah yang berbahagia. Jadi terkadang memang ada pengganti, adat istiadat itu ternyata didominasi, mendominasi acara. Tapi terkadang ada adat yang terlupakan. Tapi iya ko melo tama ko tinggi secara beda, secara adat istiadat kan mangnguru neneng, yang mangnguru ki pinaki bawang. Saya mau ini wajib. Tapi mangnguru neneng itu pada marah ini tanah Bangkala, karena bekenna tanah Ugi. Iya napunya cella lewureng, cempa gamaling, teppaling puanna. Risola asabeng lima minasa ri cengnge, sekke ulu pandi ri Wajo Menteng Utara. Luttu mallu pajak ri Saliweng Panjoli, Bapak Kaji Rimone, Bapak ri Wajo. Tabe, ko meloki ipasikaraweng beneta pertama kalinya, iriwa jolo bottingnge. Aga maksudnya? Ko iriwa bottingnge, iko bottingnge, aja sagade narekko tolong matotta, nadanna matotta, agi ana yale. Padepa ipakawiko iriwa memang no. Na anak itu iriwa. Dega kala to lako iriwa. Kecuali kula lako to apa dua kali. Nah, ini lagi, ini lebih terkena sih. Jamaah yang berbahagia. Iyaro sompo sibawa palompo secara adat boleh kita buktikan, ada buku saya di rumah. Ini kita belajar itu. Tabe jamaah yang berbahagia. Iyaro sompo sibawa palompo ini mendek-mendek masa mendek kami buat ini. Maka boleh ditiwi sompo sibawa palompo, lokka mi ko masih bisa. Pada ki contoh, iya sena Abidin lokka kami ku akasannya Palippu. Matu kunjungan balasan, lokka ki kunjung di Bila Ugi. Iya, kemudian ini sena Petro di Iba bendi beneta ku bulana di malam pertama. Mesti lisu ikut matu bulana beneta, mabbendi malam pertama. Baja ko elei, depa naluttu manuku le tana-tana, luttu memang di sena, lokka di bolana. Nappi ko kuat dene na hidup kita kutana pambona sena. Magaga tu pengalamanmu dene bendi di malam pertama. Maka de sena alhamdulillah, ambo, sokkuni nasaba pura na mappalompo. Berarti si kajuan ibu. Sena Abidin sarjana pendidikan, tabe Adinda. Sudah pernah dengar ceramah saya di YouTube? Sudah pernah? Oh, belum. Oh, ketinggalan. Jamaah yang berbahagia. Padahal itu sudah berkali-kali ditonton oleh orang lain. Tapi di kalau beruntung matu sampai Habib Matoba Ceramah Bugis, minta tolong di-like, di-share, subscribe, dan bunyikan loncengnya. Jamaah yang berbahagia. Saya doakan supaya rezeki kalian bertambah semuanya. Amin. Jamaah yang berbahagia. Tapi karena ini Zainal Abidin cukup ketinggalan daripada ketika ceramahku di YouTube. Nah, ini tuan rumah aslinya yang didatangkan dari Bone. Jauh-jauh sebelum bulan puasa datang lepo memang. Kisah ku lokka etaku na matajeng. Jamaah yang berbahagia. Tabe Zainal Abidin. Mengarungi bahtera rumah tangga laksana mengarungi samudra. Dan untuk mengarungi samudra sana ada tujuh hal yang Adinda perlu persiapkan buat istrinya. Tolong dicatat, kameramen tolong direkam. Biar viral juga ini ceramah. Jamaah yang berbahagia. Yang pertama, Zainal, persiapkan sebuah kapal. Apa yang menjadi kapalnya ini? Kapalnya adalah al-usrah. Apa itu usrah? Artinya rumah tangga yang dibangun atas dasar takwa, cinta mencintai, harga menghargai, hormat menghormati, mendapat restu orang tua kedua belah pihak, dan mengharap ridha ilahi Rabbi. Itu yang pertama. Yang kedua, Zainal, ya kok kada kapal amun di paresa jolo masinata. Jangan sampai pada-pada to tarai ko kampong di Bone. Maka si Bone tak cek nak kelas hari nak Bone saliweng, tapi ternyata mesinnya sudah keropos. Oleh karena itu, paresa jolo masinata di sini berapa PK dan tenaga kuda yang Zainal, walaupun di mappammula mattaneng-taneng, agi-agi melo pole pammula maciccorang, Zainal, ala ko barakang di pammula ala kasi weddinna Seneng. Magano, na Seneng yessoi. Nappi wenni Selasa matu. Menunggu 6 malam lagi. Itu pun ko mulle perengi Zainal. Iya pada mulle perengi di up to you, silakan. Karena sudah dihalalkan. Tetapi Zainal, kalau ko mappammula mattaneng-taneng di aja posisi lalo. Baca pabbacana Zainal, paddoangeng naseng agama. Engkalingai kameramen tolong direkam. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana. Mau apa lagi? Depa. Belum, untungnya direkam. Ya, kulettu ro Zainal, isompungi seddi Rabbana ila akhiril ayat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Experience is the best teacher. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Namun Zainal, belajar dari pengalaman saya lebih baik daripada Zainal harus mengalaminya sendiri. Jujur, saya pribadi Hamid Mapatoba, mappammula ka kelas 1 di SMP Pesantren IMMI Makassar. Wah, pala mate baca. Iya, di luar kepala. Tapi apa yang terjadi, Zainal? Iya, ini, iya, pada Pak Botika pada usia 30 tahun. Bayangkan, tano apala baca-baca, loki mappammula mattaneng-taneng lebih 30 taung, nappaka loi pakkeguna. Tapi apa yang terjadi senang? Persis puraka botting di malam pertama tiba, bertepatan wenni aseneng, paddongekku mattarungku fala mate durang kepala, takko engka tau keni barang lengeng-lengeng ku yoloku, wallu balalo bacaku ya. Ya Rabbana, boleh teku Rabbana, Rabbana, Rabbana. Doli pelutu bacaku na taro pella, pana penapaku ya mita. Pasang de jadi calaka merasa dari pernah kapan de. Paliwa sulinu muliangi na tappana mappakatau tau mita. Coba. Weh, macau biduangnge. Jamaah yang berbahagia. Iro biduangnge nanti viral juga nih karena tadi saya live, ya live streaming ya. Jamaah yang berbahagia. Wettunna melo bro, urane kuttu. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan ustaz ni nallume bacana. Apalagi ko tanya ustaz, aga-aga ada mau baca. Isukkuru ko sedang kumulita kurabana rabana. Ina tu terus disebut Puang Allah Ta'ala. Maka dapat kata ada saya. Jamaah yang berbahagia, saya langsung saja kepada mempelai wanita. Tabe Adinda Nur Hidayah Syam, tabe Nur, biasa dengan istilah pelakor. Biasa? Biasa. Ya, semoga tiada pelakor nanti dalam rumah tangganya di Nur Hidayah. Tapi ini ada tipsnya. Iko makkunrai ko muccangi maccewe lakkemu. Iko makkunrai ko muccangi mabbene lakkemu, taro maro passio tadi, Nur. Pitu passio tadi, pitu to di watakkalena lakketa melo disio. Catat ini. Yang pertama, Nur, sioi matanna lakkemu. Yang kedua, sioto inge'na lakkemu. Yang ketiga, sioto dacculinna lakkemu. Yang keempat, sioto cigaro'na lakketta, eppa diase, tellu diawa. Iya, saya jolo carita. Yang pertama, Nur, sioi matanna lakkemu dengan kecantikanmu. Jadi tabe ni makkunrai kesengka lakkenna melo tulunga. Jangan nanti ada acara baru pakai gincu, pakai eyeshadow, maskara anti badai, eyeliner dan lain sebagainya. Yang paling penting, Nur, narekko tattutu matu kamarae ku wenni, pattarungku bedda'mu, bedda' pipa nomor 5 warna kuning langsat. Iya. Pasti terasi asi senang nataro bedda' pipa. Iya riaseng di ijo i matanna lakketta dengan kecantikan. Yang kedua, Ndi, sioto inge'na lakketta dengan apa? Dengan aroma yang harum. Jadi tabe di makkunrai ke lakkenna melo tulusi kapenu. Jangan ya tak ada pesta baru pakai parfum, pakai Rexona, pas lelena tawasae, burket istilah masa kini. Yang paling penting, Nur, narekko tatteppani matu bojo'mu, Ndi, pake manenni ro, sarekkuammengngi aja nasilele baunna panninna palimpu sibawa panninna bilaugi. Yang ketiga, sioto dacculinna lakkemu, Nur, sibawa werekkada mapase. Tabe, Nur, idi makkunrai, Ndi, meccangi nabitta diparenta-parenta lakketta. Idi makkunrai deno ni maloppo sammetta na sammenna lakketta kecuali kubanta meto lakkenna. Jadi wedding meto, Nur, maloppo sammenna bene na lakkenna ku taru-taru lakkenna. Tapi ko dena taru-taru lakketta, nigi-nigi makkunrai maloppo sammenna na sammenna lakkenna tallollo appalanna selama 70 taung ettana. Namuni mappuasaki nennia mattahajjuki. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Ya, kecuali ko taru-taru lakketta wedding mua. Bayangkan si kampung ko Bone, Nur, ucaritangakki dita pajenu tekko sedda kada ini lagi di live ini. Jamaah yang berbahagia. Tabe na callamaka makkuni te matu Yesu tingangi. Nah, yang pertama, iyaro iya sibua si kampung ko, Nur, lakkena taliwa sabbarana kurang lebih pada-pada sena labitin makkakke pa dewa dan cepette. Jamaah yang berbahagia. Liwa sabbarana. Tapi benena taliwa capilana. Timu messak pe wana inge'na. Iya loppo sammenna ko dewa da lakkena, na coloppo sammenna Mungkar wa Nakir. Na wali mulana takkini-kini to mengkalinga. Nur, lakkena maddare-dare. Jam 11 engkani tuppu-tuppu ko adenengnge. Dengan mesra liwa takkona, madekka topa. Ma, madekka ka sedding. Benena ko boleh gora-gora. Ende molang alem. Aro na joro lakkena. Na parenta topa lakkena. Lakketa liwa toko benena, patto sugi na mo bene. Jamaah yang berbahagia. Tatumpu aja ni ko adenengnge na taro toko benena. Pura minung lakkena, Nur, napidasi benena makkeda, "Ma, malupu si ka sedding," gora si benena. Alang alem. De mena semmi tanamu iye na pitu ni sitengnga massusungeng. Cemme nasi yang mana cemme, manre nasi yang mana timpu liwa mana rasa bettana pada to bettamu. Ala mana siseng anakmu pasusu maneng. Makkunrai makko tappana iye. Mana ka lakkena nasuro pasusu anakna. Lakke sabra mappebali makkeda madampe-dampeko, aga pulo pake mappasusu, sedangkan taiya susu mupa ku iko. Be, cau biduangngi. Biasa kapang napasusu anakna. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yang keempat sekarang di, Nur, sioi cigaro'na lakketta, Ndi. Dengan apa? Dengan makanan-makanan yang sedap. Yang dimaksud dengan makanan sedap, Nur, namuni aga maneng di tapatalangi lakketta narekko manrewi, aderiwi. Tudang tudang ri seddena lakketta gangkanna messo, iyatu yaseng makanan sedap. Bilangngi timpuna lakkemu, Nur, attareka ko jeppunna. Nur, ku ele-keleki mita lakkemu jeppu sanggara bale, akkado kesennu minnya i lakkekku iya ku ele-kele. Sisenna tangasso, mita lakkemu mala bale rakko, akkado kesennu pejje si lakkekku iya ko tangasso. Sisenna wenni, mita lakkemu mala susu nappa minung toa, alangi susumu na toae. Jamaah yang berbahagia. Yang madekka bawang ka seddi rapi ya. Yang kelima, yang kelima tu siu limanna lakkemu siba matturu ri parentana. Yang keenam siu iya ajena lakkemu siba pekkedo iya malebbie. Yang terakhir, mohon maaf, walaupun nomor pitu. Neko engngeramo pasiona, aga pasiona buah-buah jali nennia accule-cule teppajinna. Lengkaplah sudah. Urane bekka pitu nakka dua dapurengnge, makkunde pitu pasiona sehingga tercipta sebuah keluarga sakinah, mawaddah fid dunya wal akhirah. Di penghujung tausiah ini, saya akan memberikan wejangan kepada kedua mempelai. Taneng ri atitta sipadua, makkeda mo silino macecce, siwajo temmappuji temmasselle tona. Artinya Nur, kendati pun seluruh keluargamu di Palipu tidak menyukai suamimu, begitu pun sebaliknya Zainal Abidin, kendati pun seluruh keluargamu di Salo Jampu tidak menyukai istrimu, taneng ri atitta makkeda saya tetap tidak akan menggantikannya dengan yang lain sehidup semati. Yang kedua ni, maluttu malumpajang, uki sipotanrai siralo gemua, biar ke mana jua, kalau memang sejodoh pasti bertemu juga. Selanjutnya, ulaweng riala geno, salaka riala lola, intan berlian riala permata, rekko iya memmelle ri puminasae. Suatu kemujuran apabila yang kita harapkan menjadi suatu kenyataan. Aja lalo di mucawekiwi, pattennungi lipa lebba seriati, tarisimbang empuru, narikapalai bali bella. Iko kalloloe, aja lalo monro melle mammatu-matu, napole marakkai na iya makkalu. Iko anak darae, aja lalo monro mancaji belo-belo bili tennai takallolo. Engkako mancaji bunga pute mattonro salo, temmu masalle lolang, iyapa mumasalle lolang menrepi pabbaju bolongnge. Khusus kepada tomatoanna botting iya dua, baja sangadie, rekko engka oni cicca, ada buccili, pao-pao ri saliweng denre, ada no adatte, rituli mita pedding ri puriati. Iyapa naessa bicarae, narekko ada riassuroang, natiwi suro majetta, nettekeng ada tomatua. Dan kepada semua yang hadir, rekko takkale mallebba sompe'mu, makkanre toni gulimmu, mona nauttu anging massulili makkasu-asu, tare maretto pallajaremmu, marundu maruttu sompe'mu, malebbirekko sabu ri tengnga dolangeng, namu melo soro kunciri mappottanang, sangadinna tabbuttu pi rupammu ri wirinna bitarae. Akhir kata, bunga dedap di atas para anak dara pasang pelita, jika tersilap tutur bicara, jemari disusun maaf dipinta. Saya tidak memanjang kalam, hendak ditulis patah sudah kalam, hendak dibaca sudah kelam. Wabillahi wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk mengaminkan dengan ikhlas hati doa yang akan saya pimpin. Semoga pernikahan antara Nur dan Zainal mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga Allah berkenan menghimpun keduanya dalam setiap kebaikan. Ala hazihin niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kepada-Mulah kami menyembah dan kepada-Mulah kami memohon pertolongan. Tolonglah kami, ya Allah. Tappasiamai pappujinna Zainal Abidin sibawa Nur Hidayah. Turung pekkogi tappasiamanna pappujinna Nabi Adam sibawa Pangulutta Hawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. E Puang, idi mi risompa, nennia idi tommi rillau tulung. Tatulungi kasi Puang, tapatunru'i Nur Hidayah, mengkalinga parentana lakkainna. Turung pekkogi tapatunru'na Ratu Bulqis terhadap Nabi Sulaiman alaihissalam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kepada-Mulah kami menyembah dan kepada-Mulah kami memohon pertolongan. Tolonglah kami, ya Allah, tawareng maniki wija soleh dan soleha. Turung pekkogi tawarengngi Nabi Ibrahim alaihissalam. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi.